Non se può proprio No mortacci vostra Mortacci vostra Dai Ma come cazzo si fa Aia Ma dai non ci credo Non ci credo Sì vabbè fatemmo lo sponkill dai Dai Vaffanculo Ah ok Allora aspetta bravo Mi serve proprio là Devi andare là chico Devi andare là li dobbiamo rianimare Trasformati Trasformati Non riesco a farlo trasformare Dai guarda per quanto Cazzo Oh finalmente Ma che ho fatto La ulti contro coso Ma l'ho preso tutti Me ne frega un cacchio a me Mamma mia Ok uno Oh madonna faccio pure io Ma meno male Porco due Aspetta Se sono rianimati Tutte e due No regà Aspettate Mi devo impegnare Tipo a bestia Dai dai Perché mi focussano Mi focussano Ho fiume tutto Porco due Dai mi fate vivere Dai piccolo Dai è piccolo E fottiti Aia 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 Eri morto Eri morto Non lo sto prendendo Non l'ho preso quasi Non l'ho preso quasi per niente Regà Non l'ho preso quasi per niente Questo l'ho preso Ok Vieni qua Vieni qua Oh Con calma Con calma Riprenditi Aspetta fatemi caricare un po' Aaaaa Dai ragazzi Datemi una mano però Datemi una mano Dai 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 Che ce la possiamo Forse forse fa Dai così Faccio Marco due Me l'ha steccato Me l'ha steccato Regà Ok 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 L'ho rifatta Perché se no Mamma mia Regà Il combattimento Più difficile Che abbia mai fatto Il combattimento Più difficile Che abbia mai fatto Aaaaa Non credo Che ce la farò mai Ah Ok Aia No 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 Aia Ci provo regà Ma non ce la faccio Sono quasi convinto Ok Vai ce li provo Cioè regà questa la spammo Questa la spammo Che devo fa Dai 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 Vieni qua Ok Non credo di averlo fatto fuori però Sarebbe bello da pensare Ok Vieni dai Io te la rifaccio Io te la devo rifare per forza Ok Dai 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 Ragazzi dai ragazzi Dai Ok Ok È rimasto solo Goku Tu dici cazzo però Ok Prendetelo Fatelo fuori voi Perché io non me voglio proprio avvicinare Dai dai Fatelo fuori voi Fatelo fuori voi Dai Io me sto a caricare Sti cazzi Che t'entrassa in culo sta kamehameha Mamma mia Sì Dai Dai cazzo Che bordello Oh mio dio Con quale casino incredibile Mamma mia Non mi ha sbloccato niente Perché non mi ha sbloccato niente E non me ne ha fotte un cazzo Mamma mia Con quale fatica incredibile Tostissima ragazzi Eh la vita Sì ma Sì e no Allora prendiamoci Lei che non l'ho presa Non la prendo da un po' E facciamo Giusto per Tanto li proviamo un po' tutti Oh ragazzi è stato difficilissimo È stato davvero difficile ragazzi Difficilissimo Mamma mia Ok c'è sta Vegeta con Vabbè però basta col focus su di me però eh Ma mica per niente Eh vabbè dai Però i miei alliati se magari fanno qualcosa Eh sì Vegetta Vuoi le botte da me Non ci stanno problemi Arrivano Arrivano Vegeta Guarda quante ne vuoi Guarda Quante ne vuoi Beccatele tutte Ma tutte quelle che vuoi Vaffanculo va Dai Beh magari Magari lo prendo Che sta dall'altra parte Quante volte Quante volte la sto spammando Sta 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 mossa La conosci questa Veggie Il Bing Bang Attack Dai così Eh com'è possibile Siamo un 18 contro DT Sarà pure possibile No che dici Ai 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 Quanto Quanto stanno spammando Però Vabbè ma avete rotto 3 quarti Ragazzo Che c'è Se n'è andato Se n'è andato Giustamente Aia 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 Qua Qua non promette niente Ed è buono Lo dico io Dai Lasciamo pure questa L'ho preso 3 volte Forse neanche Mamma mia Dai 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 Guarda come se Ah Nappa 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 No Ah Che pugno E' tipo se fosse stato un pugno Oh Caffa Eh super vagina Va bene Ok Non so se sei trasformato Perché mi hai detto No Ma è diventato Super vegeta Eh Qua da là Eh Però ragazzi Ce n'ho due contro io Ve lo dico Ce n'ho due contro Ragazzo De mosse Maronna mia Ok Ah Senti Nappa Che faccio vedere una cosa Eh Beccate questa Oh Non volendo Si è fatto fuori anche Quell'altro Quanta gente Mi deve attaccare Quanta gente Mi deve attaccare Ma no Eh No ragazzi Sta diventando davvero Difficile Ma sta diventando Davvero difficile Ragazzi Ma qualcuno Che mi dà la mano Oh Anappa Mi hai rotto tre quarti Oh Aia Aia Ok Brava c18 Dammi una mano Una volta ogni tanto Va Dai ragazzi Potiamo fare Gangbang addosso a vegeta Ve lo dico Dai Maronna mia Madonna mia Vai Vada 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 Ok Bella Oh E non è finita E non è finita E non è finita Intanto sto vedendo un po' la vostra chat Vediamo un po' Ok Ma tutto a posto No c'è qualcuno che dice che in realtà si vede male o cose No ragazzi Non c'è Se avete qualche problemino voi Amici belli Ok No Non si vedono i pizza Stai tranquillo Madonna Quanta gente c'è qua Quanta gente c'è qua Vabbè che questo si dovrebbe fare In un attimo eh Però se magari la smettiamo Di farmi questo focus Che secondo me non è proprio giusto Oh Fatemi fare uno contro uno Oh Guarda come io rompo bene bene Per culo Eh si Ah ma che poi sono tutte pippe Sono tutte quelle pippette Hai capito no Quelle da fa Da fa corzuco Praticamente Guarda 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 Oh Oh Mamma mia Mamma mia Bam Bam Vieni qua Boom Big bang attack è bellissimo Ok Tutti morti No C'è freezer corpo perfetto Che dobbiamo buttare giù Mica per niente freezer eh Ma qua Aia Fanculo a mamma Vai Oh abbiamo fatto i danni Mamma mia Se l'abbiamo preso Dai eh Vai così Bababu Un casino Un casino ho fatto Dai, dai, Vegeta Vegeta, che c'entra Vegeta? Vai, Freezer Mori, Gesù Quanto male Ah Dai, quando sta sturnato per secoli Porco due Eh Sto senza mana, senza niente sto Dai, dai, dai Non te parà, pezzo De cacca Ah Io Freezer ho perso Sì, vaffanculo, chi arriva? Madonna, Gidio Vai È arrivato un gatto Ancora Non te parà però con me Ah Ci senti? Pensavi che non ero capace A parà, me invece Uuuuh E invece Dai Mena Mena Mamma mia Mena ho detto Devi darmena Porco due Aia Aia Dai, mena, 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 mena I danni ne facciamo tanti, eh I danni ne facciamo tantissimi Che succede a VG? Ah Ah Sei rialzato, me sa Mi sa che sei rialzato Aia Aia Mamma mia Aia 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 Io mi volevo trasformare Ma non ci riesco adesso Dai così Vabbacura Oh Senti Oh Freezer Ma Stai un'altra volta qua Stai Ok Facciamo così E andiamo a far male Va Madonna Scusi signora Poi gli ripago casa Oh Madonna Ragazzi Quanto male Ma da morire proprio Da morire proprio Fai così Perfetto Mamma mia Cazzottoni I cazzottoni Mamma mia Ok E forse me ne devo andare per di qua Intanto faccio la carica E lo so che mi devo potenziare Ma se non sblocco i punti Ma che cazzo Vediamo se devo andare qua dentro Madonna Ragazzi C'è difficile Ok Aia Quello che non volevo C'è il perfetto è difficile Ok A chi ho preso Fatemi capire Ah Con chi Contro chi sto a combattere Contro le nuove Ok Mamma mia Madonna ragazzi Ma non gli fai niente Non gli si fa niente Cazzo Camazzo Vai Vai così Dai che rimaniamo trasformati Dai che rimaniamo trasformati Cell Cell non fa il birbante Che t'ho visto Cell non fa Il birbante Che t'ho visto Cell Madonna ragazzi Voi non potete capire Quanto è diventato difficile Sto gioco Ma veramente Ok L'androide Praticamente È mezza morta Dai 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 Ah E' pure avvicinato Per farlo Rimortaggi qua Ah No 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 T'ho parato Zio Ecco Però Menni tu Però Oh Dai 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 Oh Mi so Mi so parato Mi so parato Mi so parato Oh Non ce voglio credere Vai curatemi ragazzi Vai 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 Vero Perché loro mi possono curare Oh Oh Mamma mia Chi ce crede Ah Cell Aspetti un attimo Che fai Sponkill Mortacci Tu Aia Non so Casa di Peppina Aia Oh Oh Cell Senti Cell Cell Se siamo proprio capiti Se siamo proprio Capiti Cell Non hai capito che te faccio morire male Madonna Santissima Ragazzi Se non siete molto utili Ve lo dico Io non me voglio Di cazzate Però Oh Mamma mia Le bombe Che ti do Mamma mia Le bombe Che ti do Boom Non l'ho preso Ottimo E io te la rispammo Oh E anche questa è superata Eh sì La kamekatsu Mamma mia Mi sa che non abbiamo Ha ottenuto dei punti abilità Non te la caverai E eco dell'anima Ma potevano darci pure qualcosa De più volendo Numero 18 Una zoccola Ha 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 Pa Ba da ba da ba Ma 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 Grazie.